Una piña para la niña. Pinche piña está bien chida. Vamos a acercarnos hasta allá. Que se vea el río ahí. ¡Ah, el río! ¡Ah, amo los ríos! La loca del senderismo y de los ríos aquí está presente. Y de los bosques también. Y lo siento, ya me emocioné con mi piña.